Уӕлахизы боны агъоммӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахиздзаутимӕ. Райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта ӕмӕ хӕсты быдыры йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уыдонӕй иу у Андрей Крошка. Зын ӕмӕ хъизӕмар цард фӕкодта. Бирӕ азты йын йӕхи фатер нӕ уыди. Ныр дӕр йӕ хиуӕтты къуымты цӕры. Ныр дӕр тыхст у. Фӕлӕ йыл ӕрцыд стыр цин, 65 азы фӕстӕ йӕ йӕ хӕстон хӕрзиуӕг ссардта. Йӕ циныл бацин кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Фембӕлд ветеранимӕ ӕмӕ аныхас кодтой йӕ хӕстон фӕндӕгтыл. Андрей Тихоновичыл 92 азы цӕуы, уал азмӕ та йӕ царды зындзинӕдтӕ куыд нӕ федта. 16 азы йыл куы цыд, уӕд знаг чъизи къахдзӕфтӕй цӕуын райдыдта йӕ райгуырӕн Ирыстоны зӕххыл. Ӕвзонг лӕппумӕ ӕфсадмӕ фӕсидтысты. Абон дӕр ма цардвӕллад нӕлгоймаг уыцы рӕстӕг ӕрхъуыдыгӕнгӕ рынкъард вӕййы. 1945 азы 15 августы нӕ акодтой ӕфсадмӕ. Уый фӕстӕ ма 32 азы нӕ Фыдыбӕстӕйӕн фӕлӕггад кодтон. Ӕрджынарӕджы Заманхъулӕй райдыдта мӕ хӕстон фӕндаг. Андрей Тихоновичы арвыстой бастдзинады ӕфсӕдтӕм, дзуапп лӕвӕрдта ротӕ ӕмӕ батальоны хсӕн бастдзинад куыд уа, уымӕн. Уый та, раст зӕгъгӕйӕ, ӕнцон нӕу. Арӕх-иу ӕй бахъуыд атакӕты рӕстӕг дӕр телтӕ аивазын. Хӕстон фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ тох кодта Ростовы, Хъырымы, Таманийы сӕрибардзинадыл. Корректировщики были. Корректировщиктӕ дӕр дзы куыннӕ уыди, иумӕ куыстам. Уым фӕцӕфтӕн Ныгуылӕн Украинӕ Чертоковӕйы цур. Бирӕ азты фӕстӕ 2010 азы майдан йӕ хицауы ссардта. Специалисттӕй рабӕрӕг кодтой Мӕскуыйы хъахъхъӕнынады министрады хайӕдтӕй иуы. Хъыгагӕн, хӕстон лӕджы хъизӕмар фӕндӕгтӕ нӕ фесты. Нӕлгоймаг йӕхи фатеры дӕр нӕ цӕры. Йӕ цӕрын уавӕртӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не сты, ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕххуыс. Ветеран куыд зӕгъы, афтӕмӕй курдиат цалдӕр ранмӕ балӕвӕрдта, фӕлӕ ӕххуысгӕнӕг нӕй. Пусть пять лет проживет, Фондз азы, дам, уал ацӕр ӕмӕ дӕ рады сӕвӕрдзыстӕм, мӕныл та 92 азы цӕуы, 100 азмӕ зӕгъынц фӕцӕр, бузныг сын. Кӕд зындзинӕдтӕ бирӕ ййафы, уӕддӕр йӕ къухтӕ нӕ уадзы ӕмӕ йӕ уырны, цы райгуырӕн Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд тох кодта, уый йӕ кӕй нӕ ферох кӕндзӕн. Пелиты Сабина, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.